Kaīls wisēimans, ka tēr teinū grumēi Perkūns, be pragūbi aglā, be etkūmps swāiksti saūli, be as widāi warīstin. En dēinamans ast warīstis dwaris. Stwen ast dēinai, be en dēinamans as widāi warīstis dwarins.